Sorry to bother you, but do you say sorry too much? কথায় কথায় বারবার সরি বলাটা যদিও পোলাইট হয় বাট ইন সাম এক্সটেন্ট এটাকে কিন্তু একটু ইনফর্মাল বা আমি বলবো একটা নেগেটিভ টোন চলে আসে। সো ইনস্টেড অফ সেইং সরি অনেক ওয়েতে কিন্তু আমরা থ্যাংক ইউ দিয়েও সেই সেন্টেন্সটা বলতে পারি। চলুন দেখে আসি। Don't say sorry for rescheduling. Say thanks for being flexible. Don't say sorry to bother you. Say thanks for carving out time for me. Don't say sorry for venting. Say thanks for listening. Don't say sorry for running late. Say thanks so much for waiting. Don't say sorry I have to take that call. Say thanks for your patience. Don't say sorry for jumping in. Say I have an idea that may help. কোনো কিছু না বুঝলে don't say sorry I don't understand you. Instead আমরা কি বলতে পারি একটু কমেন্টে জানান তো আমাদেরকে।